Hnub no ces peb tuaj dob peb cov nplej. Peb tuaj dob nplej lom zem kawg na, peb yuav nroj fab tiag tiag, tsis tau luag tsuj li os Hmoob. Sawv daws tuaj nrog peb dob nplej ne. Peb cov nplej fab tiag tiag li. Nrog peb dob nplej ib chim mus saib dob tas li cas. Saib peb tsawg tus. Peb cuaj tug, 11 tug. Peb cov zog. Peb nyuam qhuav tuaj dob na, peb nyuam qhuav tuaj dob me me no. Teb tsawg tsawg xwb na. Hluas nkauj coob kawg. Peb cov me ntxhais, peb plaub tug pog laus, tsib tug pog laus. Cov no me ntxhais 13 xyoo, 12 xyoo. Tsam no peb los so, peb los so, peb los pw pawg lug li no. Zoo nkauj zoo nraug, tej tug tom no nkees nkees, noj mov tas nkees nkees mob mob plab no. Thaij peb lub teb chaws hnub no es. Tsaug zog es pw na, pw ib pliag. Cov ho luam yeeb. Cov koj cog, cov koj. Nyob cov no yog lawv de coj mus ua luam yeeb haus xwb. Zoo cas? Cov no pom ntxwv muab qhwv plab hab los. Tshav ntuj kub kub tab sis tim tej roob ces pom huab nti xwb. Tsuas peb teb chaws nyob toj roob hauv pes nej saib na, hnub no peb tuaj dob nplej ces tshav ntuj kub kub. Ua koj mob ne. Mob, thaum ib nyuam qhuav tau ntug poj duab es, coj mus rau Sua niam tho, Sua niam tsis tias tho, tho qis qis ho Sua niam tho siab siab na, sab uas thov ua lub rwj wb coj phua ntag. Yuav muab tho thiab lub pob ntseg nplaum tawv tawv tawv, yuav tus koob khaum tag ntshai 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 os. Peb mus ua teb, peb rov qab mus dob nplej na. Tsaug zog los pw tseem tsis tau dab ntub thiab yom. Tsis tsaus ntuj ces haj li zoo mus. Tag kis no ces peb dob tas ntawm no, tsam no ces peb mus dob pem no. Lawv cov no lawv lam dlob ob yom. Ub, fab kawg nkaus.